Helo, Dafydd dwi. Dwi'n nyrs, a dwi'n rhoi brechlynau mewn ysgolion fel dy ysgol di. Dwi'n mynd i sôn am y Brechlyn Atgyfnerthu 3 mewn 1 i arddegwyr sy'n amddiffyn yn erbyn tetnws, diphtheria a ffolio. Efallai dy fod i wedi clywed amdano. Mae'r brechlyn effeithiol iawn yma'n cael ei gynnig am ddim ym mlwyddyn 9 i bobl ifanc 13 ac 14 oed yng Nghymru, drwy'r ysgol neu'r feddygfa, fel rhan o'r raglen frechu genedlaethol. Hefyd, gyda'r Brechlyn Atgyfnerthu 3 mewn 1 i arddegwyr, byddai di fel arfer yn cael y brechlyn men ACWY tua'r oedran yma, sy'n dy amddiffyn rhag llid yr ymenydd a septicemia. Bob blwyddyn, mae dros 500,000 o bobl ifanc fel ti yn cael y brechlyn, sy'n atgyfnerthu'r amddiffyniad ges di drwy'r brechlynau pan oedd ti'n fabi, sy'n sicrhau amddiffyniad parhaus i ti yn erbyn 3 gwahanol haint: tetanws, diphtheria a ffolio. Tetanws. Gall tetanws ddatblygu pan fydd bacteria'n mynd i mewn i dy gorff drwy doriadau bach yn dy groen, a gall arwain at broblemau anadlu ac effeithio ar y system nerfol. Diphtheria. Er i fod yn brin yng Nghymru, mae'n gallu bod yn eitha difrifol. Mae'n dechrau fel dolir yn eich gwddwf, ond yn fuan wedyn, mae'n gallu achosi niwed i'r galon. A polio. Feirws sy'n ymosod ar yr ymenydd a'r cyhyrau yw hwn, ac mae'n gallu achosi parlys os na fydd rhywun yn cael ei hamddiffyn yn ei erbyn. Yn yr am fwyaf o achosion, dyma'r dos olaf o fechlynau tetnws, diphtheria a ffolio sy'n cael ei roi yn ystod plentyndod. Mae pob brechlyn yn mynd trwy llwyth o brofion, gyda miloedd o gyfranogwyr. Felly, maen nhw'n ddiogel iawn, a dyw'r un yma ddim gwahanol. Mae'r broses frechu'n syml iawn. Yn gyntaf, bydd y nyrs yn gwirio bod ganddyn nhw dyganiatad i roi'r brechlyn. Ac yna, bydd y brechlyn yn cael ei roi yn rhan uchaf y fraich fel hyn. Mae'r cyfan drosodd mewn ychydig eiliadau. Mae angen atgoffa dy gorff sut i dy amddiffyn rhag y clefydau yma. A dyna yw pwrpas y brechlyn. Mae'r brechlynau'n cael ei defnyddio i atgoffa dy wrthgyrff i sylwi'n syth ar y clefyd ac i ymladd yn ei erbyn os bydde di'n dod ar draws y feirws yn dyfodol. Fel gyda phob brechlyn, mae'n bosib y bydd di'n sylwi ar rai man sgil effeithiau. Pethau fel ychydig o gochni a chwydd o amgylch yr ardal frechu. Ond, gallai rai effeithiau eraill gynnwys teimlod ben ysgafn a chir pen. Ond ddylai rhain ddim para'n rhy hir. A dyna'r cyfan. Bydd digon o amser gan ti i fynd â gwybodaeth adre fel bod modd trafod y brechlyn gyda'r riant neu dy warcheidwad, fel dy fod di'n deimlo'n hollol barod ar ddiwrnod y brechlyn. Os hoffet ti rannu popeth rwy ti wedi ddysgu am y Brechlyn Atgyfnerthu 3 mewn 1 i arddegwyr gyda'r riant neu dy warcheidwad, gallu ti ddangos y fideo yma iddyn nhw. Neu, gallu ti anfon dolen iddyn nhw i wefan Iechyd Cyhoeddus Cymru.